Governu sei submete dekretu-lei atu muda Estatutu Empreza Públika no Institutu Públiku ba Prezidente Repúblika. Hafoin enkontru semanál ho Prezidente Repúblika, kinta ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, governu hasai ona dekretu-lei ida hodi muda Estatutu Empreza Públika no Institutu Públiku ne'ebé eziste iha rai-laran, no iha tempu badak governu sei submete dekretu-lei ne'e ba Prezidente Repúblika hodi promulga. Razaun governu hakarak muda Estatutu EP no IP sira, tanba konsidera funsionáriu sira hetan vensimentu boot, maibé rezultadu servisu la iha. Ha'u bele dehan katak parte de ajuda gasta osan Estadu nian arbiru, na'ok osan Estadu nian arbiru, maka EP, IP. Foufoun kedas ami hakarak muda, mas horisehik ami sai ona dekretu-lei ida, ha'u informa ona Prezidente, sei mai iha ne'e Prezidente promulga, durante fulan tolu ami sei prepara estatutu foun ba ida-idak, tanba husi lei ne'ebé kria tiha EP, IP, Empresas Públicas e Institutos Públicos, dehan katak sira autonomia administrativa, finanseira, buat sira-ne'e hotu, ema labele book. Ne'e maka milhões gasta ne'e, gasta ne'e, mai ita la haree buat ida. Tanba labele, ne'e maka hasai tiha buat ida-ne'e, hodi membrus do governu, tanba ha'u hakilar ho membrus do governu, nusá mak ó la haree ne'ebá, labele, lei dehan katak. Be ida bá la la'o ne'e, sin, ami ko'alia ne'e, mas lei dehan katak, dehan katak. Agora, ami atu ne'e, lei foun dehan, ida bá ne'e iha ona kotuk. La'ós katak fali ona kotuk, hodi ita arruma tiha. Ne'e duni, hasai tiha ona dekretu-lei ida, kuandu Prezidente promulga, psst. Tanba sira tama iha ne'ebá, hili mak partidu nian, sira be uluk hatene servisu ona ne'e, hasai hotu tiha, bele halo buat ida. Gasta osan, gasta osan tiha, iha ne'ebé, iha ne'ebé, komu ó labele tau nia liman fo'er iha ne'ebá. Antes ne'e mós, Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ba governu atu taka empreza públika no institutu públiku balun, tanba la iha produtividade hodi hatama reseita ba Estadu, maibé hetan vensimentu boot. Agostinho da Costa, Mateus Romário, GMN.